Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 24 tarík Októbor 2024, ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Rohingya cótottú baró bicí Indonesiar mazé. Indonesiar Anaupa mazé ekkán aiccé, Aiccá Prini hoódde híyanor mazé en horá, nam óte gom gorí Borma awas loi de étalla dóri no farir. Cótottú baró bicí manúic en hor. Héçe duri mikká accíl, kintu mongolbare ne buidbare, mongolbare thani loi zaiyóre hañsat mikká loi zai. Indonesia sorkaror neviye hañsat mikká thani loi giyé, loi zaiyóre 500 ne 600 manúic biyaraimi accíl de híinore dabai goittó tuillé. UN e bari matra loiyóre hotá hoór, bicí zur di UN e de asé hotá hoór Indonesia sorkar loi, manúic ín tul en hoódde ri. Añára zolte loi aiccúm, hono decór mazé hawal gorí felaiyum. Endilla kessú hotá, yían bade ar hono de rasta nái. Toi Indonesia e no tulédde age bicí tuillé de ín Indonesia rai diyé manúic no loi zagói. Toi zendilla óibou goi, zar decót hók hoóde yían te honikiye ar zonoré dito no saá, báca maincóre. Báca manúic zaré hoó dec sárar, hítararé ar, ebbere Indonesiar mazé en en diya ókkol asé, 19,500 ottú baró bicí diya asé. Tóile korib 21,000 foijjonto diya asé, 21,500 foijjonto diya asé, en horá. Tóile héçe einla hom cót cót diyar mazé manúic nái de bicí asé, maincór bocobac nái de. Uggúa félai dile, uggúa diyar mazé manúic ín zindigi tori zaibo, zale nale gorí, ere soda boda gorí. Héçe foijjonto dito, héndilla kúla decót foijjonto, táibolla, dibolla, héndilla ki nái, nái. Héstan no de. Emotta buzó, héstan hoóde yían, zormostán hoóde yían, hondilla kothín cis, hondilla zoruri cis. No dedde dehón né. Toi age loi giyé de ín eçe tái giyé hísafe, Indonesiar kolesor fuainde decót táiye beca beci beizzoti wagaira ókkol goijjé, koum ínoré maijjé doijjé, bout dhoilla goijjé. Abke yar bade abbar híinoré zagaiyó diyé, ín hodún dóñk diyé diriya. Noóile mane beggín intú eçe zargói hé hísafor uore, ítara uggúa plan gorí goijjé. Ya fitino manúic hodún eçe zaiyóre buçot mazé bacer uggúa manúic mori giyói de, se basi giyói de, héen téen hoiyóre video ekkán nelaiyé de, yían UN ot foóñsce. Yían loiyóre kiccú ham óiye. Tar mani manúic ín Rohingya koumor átottí dec zonor motolob óiye de ki, ze zikká muk diyé híkkattú abar fissá firi no saá. Átottú dec zargói de yían. Ze zikká giyói híkka hoiccá fua gile bocobac gorí tái giyói, bura manúic gile híkka mori giyói, ar de asé edec ze zikká giyé híkka sistem banai roi giyói de hín, Arkanor zobin ekkán asé buli hoi talac no goré de, no goré de híyanolla buli ore azi añárar átottú dec uddá giyói. Duk faidde dec aníbolla buli ore. E hamman bekkúnotte baba sinta goron saá. North Korea ye, North Korea hoódde yíane Raciare 12,000 manúic diyé, fouji touji diyé de 12,000, sasaman loi. North Korea ye de asé, ítare yían elzam lagaiyé, en hoór North Korea hoódde Kim Jong Un, íte zane, ítar hotá zane, añára goijjí né no gorí yían añára zani. Aire gaire beggúnoré zudi añára fote gañçe fottuwa gaiththa hañçolla bekkúnoré izzot gorí dóile to añárar izzot koçe. Hotá yían beci dhoóñr goijjé. Mane attuwa fottuwa bekkúnoré zudi añára izzot gorí dóile, zattar hotá fúni dóile, añárar hotá hone fúner? Yíanottú ekkán motolob hásil goró. Kemor mazé aigga hoinne, ar caiye faidde hone, ar caiye uite oin goijje hone, ar caiye bekkún hoódde, dahati hone goijje ar caiye. Yíaiyó abbaró dahatir kes hodún loiyóre duraduri gorór. Ziín hodún Rohingyar hóbor hóora, Rohingyar hodún hóbor hoódde, hóbor ola íine Mog bagittú thiañ háiye fán gorí hoóra. Hotá uggúa buzá foribó. Hísab kitab goríyore sailé, maincé hoódde íin añára hoóidde noóiya. Hoóde itará hotá dunímikká hoó hísafe itará kissú Mog bagittú kissú far falla. Kiyá? Kemor mazé dunímikká, tinímikká gorér, military side yó gorér, Mog bagi side yó gorér, Rohingya side yó gorér, hodún moloi sáb, mufti ókkol, mufti no, mufti ókkol. Toh moloi sáb, moloi sáb hín guñça Rohingya kemor mazé zedún 200-400 modorasa asé. Leça fusá modorasa no. Arkanor zobinor mazé zai mari hái no fare de, héinla foidda gorí te eçé mufti. Héinla 200-400 modorasa asé, 200-400 mufti. Mane hono hono modorasa mazé tinno sairgó de foijje. Endilla manúic híinire. Manúic híine hodún iín gorédde yá cis, okulté ekule, ekulté ekule, ekulté ekule, sarimikká kéladde. Iínore gom goríyore onora eti faronne. Manúic híinor zoriya ki ódde yían? Zati íbar bútore mastoró asé, amam manúic hom. Hotá yíanoré thaniyóre buzó, gar fiçóre loito no saiddire. Endilla hodún Rohingyar hóbor hoiyaiyó asé. Itarare zen kene Moge der, kene Bormaye der, kene Rohingya tío lor, Rohingyar hóbor hoiyaiyó endilla ne hodún. Rohingya ókkole endilla hoiyóre houl tuli aiyér kiyá, itará Mog bagir manúic noóile hóbor endilla gorí kiyá hoór, Mog bagilla thaniyóre. Hotá iín tuli aner. Baki nize buzó baki ki. KNU thana cókor mazé drone hamla goijjé, horo goijjé. Giyói de 10 bosór foijjonto ítarare, ítarar uore hamla no. Ítarar thana cókor mazé ítara uggúa zoruri mitinot boicce de, héinla mitinor mazé Lewa thana cók hoó de íba. Héinla ottór mazé drone hamla goijjé, drone ene hár ottór mazé uri turi za, yían tó ítarare hamla no goré. Yá ítara mitinot boicce de yían ítara zainne de hé hísabe uore hamla gorí diyé, mogor manúic ze moijjé toijjé ne hotá yían no hoó aijjó foijjonto. Ofisot foijjé. KNU zindi bosór Borma sorkaror fóti táikke de manúic. NCA yó, NCA lamme thó gorí ore fóti roiyé de. Bormare sáñt de de héndilla maincóre. Bormaye maribó niya héndilla ukkán maincé báfe deri. KNU r fóti ukkán hotá, Bormar sorkaror fóti ekkán KNU loi Bormar sorkar loi ekkán mocara solodde. Mahami, KNU r mahami apoi ziín asé ín bekkún loi eriya. Unte Thailand bái rasta zibá asé, Mongku rasta, íba zodi kúli dedde óile, híbattu Bormaye hoódde añára 70 percent, tui 40, 70 percent, tuáñra bagi ókkole 30 percent. Bagiye hoódde añára 70 percent, tui 30 percent. Rasta íba Thailand or inti tinti ikká battú Mongku mara deri, ene rasta zut nam Mongku de. Te yían dase bongori bonot asé. Gorí loiyó test sára test loi za zentu fare yíantu gore dahaitor dol mikká endilla ariya. Rasta yían kúli bella hotábattá hoódde, ettefak no bonor buli bum maijjé en hoór. Yíanottú ekkán sobok hásil goró. Borma sorkar hoó diba, Rohingya Temro ARSA r olare hoó zadde. Ze mone hoó te fúniba, no mone hoó dite no fúniba, fúnile ítara loiyóre aró plus point goríyore hoiyó fariba. Borma sorkar hoó diba iye bafor udda zaga no de. Hare? Bafore. Mar udda zaga no de. Faida Allah buliyore. Apke tuñí zodi hoó dóile, hoó de. Ehón Bormar loiyóre alliance óiyore hangorát mazé gaa birai diyó dóile tuáñre céc gorí dibó ratiya. KNU hoódde ítara 10 bosór ítara loi NIC ham gorédde. Aziya bum mariyóre beggún céc gorí diyé, goto 22 taríke maijjé. 21 taríke maijjé, raitta 22 taríkot mazé de asé hotá kiccú uçí aiccé, KNU ola ezzó kiccú no tulé, 24 tarík fán, 23 tarík fán ete zar gorí. Tuáñra ze honó uggúa maincé, Borma sorkar loiyóre Rohingya military ókkol, Rohingya de asé thaimora ókkol miliyóre ham goródde óile bekkúnolla buli hotá yián. Tuáñrare deri nái fana goitté. Étolla kiccú manúic zodi, kiccú manúic zodi milodde óileyo nizor main point ziyán asé yían alok táka foribó. Tóile basibar surot asé dé. Tuáñralla añárálla alliance óibo, thík asé, apnar zagat. Tuáñrattú ki gorá foredde hoó, añárattú ki gorá foredde añára hoi. Toi fight cúru gorí, hé? Lekin añára tuáñrar bútore goli zaiyum hoódde cis yián boro golti hotá. Ehón hodún ANDF, Arakan National Defence Force hoódde ítara 3 mailor mazé gáñthi banaibó en hoór. 4 mailot né 3 mailot né gáñthir bútore ítara de asé training field banaibó. O Arakan ekulti ekká matá uzu honó mikká ekkán banaibó, ítara training dibó, ítara ham goríbó, ítara en hoór. Ekkán fúna zar deri. Zodi se, ó báiyain ókkol, tuáñró Rohingya zat, tuáñra moille añárattú perecan laibó kiyá? Tuáñra asó buli ham yián gorí farodde, tuáñra no táile ham yián gorí no faittá. Yián aitta dhoóñr hamor hotá no, zigor lage, foila dil lage, yián goríbolla. Baade de asé, zubani takot táka fore, braini takot táka fore kélaite. No? Ín asé buli farodde, Allaye tuáñrar mazé aró beci gorí douk. Amin. Wallah billah, Allar kosóm gorí hoóir, tuáñralla honó hasarot nái. Sirif añára decólla ham goré dé hítaralla. Zodi se decólla ham no goríyore ze honó uggúa part, hítara ARSA ola ók, RSO ola ók, Allaye hítarare dóngco gorók. Allaye hítarare zoldittú zoldi hálak gorí felók. Añára mozlum koum, añí dua gorí. Añár dua héndilla. Allah kobul gorók. Amin hoó bekkúne. Decólla ham no gorí, nuksanilla zodi, koumor nuksanilla, nizor faidalla, nizor paáñdor faidalla zodi ham gorédde óile, Allaye hítarare laánot douk, gozzob douk, dofon gorí felók, dabi felók. Amin. Tuáñra yó nizor koum. Tuáñra zodi Bormar bútore kulahale guliyóre, éilla goríyore zodi ekkuare áteri di ham goródde óile, yián tuáñralla nuksan. Yián tuáñralla nuksan. Toi tuáñra defence force bano, defence force bano, mane feddiya force bano, wadelek buli bano, honó osubida nái, forok no fore. Ken? Lekin Bormar bútore safi golibo goille no. Tuáñra goriba plan uggúa alok rakíba, zibar zoriya niki tuáñra kissú basiyó faro, kissú sompotti hásil gorí faro. Mane, toi yián hoódde óile Bormaye bazi ókkol húnikiyóre no cúçe. Gom kuwala di hítare age mari di. Gom kuwala tuáñra uót táikko, añára iyót táikko, men hoó, zar mazé dhullu dhullu dua sári diye, tóile netaye mori giyé moto paáñtto báñgi giyé, decán ítare giyé. Lamattú helicopter de, uottú helicopter diye, lamattú manúic diye, military ekkuare mariyé rukí, tarare soitto san gorí félai, hótom gorí félai. Beci yián kiyal raká foribó. Toi yar bade KNU olare céc gorí diya aijja. Rengun mazé zoror faní. Foila tuam baibo buli hoór cyclone. Yar bade zoror faní óiyore. Taun Dogong, Miao Dogong, Insin, Lendaya mazé de asé. Górot mazé bout bout faní uiththé. Ar derat gorí gorí, ek hát gorí, der hát gorí, baáz góror mazé tái no farer, baáz góror mazé dui hát uiththé, baáz górot ebbi hát uiththé, beci. Te tuan ehón Bormar entú firi giyói, Bangladec zar tuan, Bormar entú firi ehón Indiyar uzu muk diyé. Te Bangalor honó kuna loi mariyóre Indiya mariyóre zaibói. Etó ekkán acongka dahár. Raciyar mazé uggwá mitin ór, 30cán decór raza zaré. Raciyar sorkar Putine hoódde, ibá mitin kiyólla gorídde hoi fare né? Foscimor dece mor bal hoilé te Rohingya koume, bal hoilé lamar gín hoó, sul hoilé matár gín hoó, uoror gín. Rohingya koume ekkán baludda, auzubillahi minash shaitanir rajim, fosimor koum zin Ukrainor sáñt dedde asé Urubba. Híine Ukrainor sáñt dedde Urubba olaye de asé, Raciyar ekkán baludda dheha gorí no fare hoódde, hoódde endilla yián daháidde kiyólla. Añí miting gorí 30cán decór dhoóñr dhoóñr manúic aiyér, dhoóñr dhoóñr decór manúic aiyér, ziínottú attosotto bicí, ziínottú pawar bicí, ziínottú mali douloti kuwoti bicí, ítara aiyér. Ar mitinor mazé íbare, ítarare nize Raciyar Putin nize baze welkam gorí plenottú lamar. Toi hoódde yián íbaye Raciyar Putine de asé nize baze cis yián gorédde, hoódde maincóre dahádde. Fosimor maincé kessú gorí no fare hoiyóre. Íin óilde apnar hotá, aijjar hóboror hotá. Fóte kessú advice aró nizottú kessú loizo. Koum ókkol, hána de tákar zaga zará faiyé, hítarare duniyair mazé extra izzot faiyé ítara. Añárattú nái de, añára no fair. Keén? No faidde no ne? No faidde no far hono hoó? Uggúa nizor koumor bútottu uggúa cúndor mikká zere foóile, íba foriyar koumoré di feler, kiyólla di feler de hé koumottú izzot edde, izzot, elóm, foicá, zaga, tákar zaga, hánar zaga dekédde, nizor koume nizor koumoré no di. Injiniyar Abu Tasaf Rahman, undur zaguattú bicí foicá óiye, hoódde añí unduroré zerfua no diyum ar, kiyá gat gorí gorí táa foré, meçi bútore muiyó, teiyó hotó táibo. Óine? Bagor essát, fiyaijjar essát, mogor essát, uitar essát dite dite, akérottú zaré dibo buli ete íte hoódde, hoódde tor zerfua bana meçir gañtor laiyek de. Hár laiyek de, meçir gañtor laiyek de. Tor zerfua unduijja zi meçir gañtor laiyek de, hódar honó zagar kabel no. Kiyá? Yián baade híbattú honó kiccú nái de ar. Meçi gañt baade híbattú asé de ín loi, íbaye honó kiccú ekkán gorí no fare. Mogor kúb foicá asé, motolob, unduror foicá óilde ki, faárot goli bec gorí gañt gorí, zaga, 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 beci gorí surum banon. Filistinor de asé mujahid ókkolor dol. Beci gorí surum banaiyóre zaga yián íbaye dohól goron, e golti tin óile, íba óilde unduijja foicá ola unduijja óilde íba. Tó ar honó kiyé hozom no goré. Yá yó bái enekkur añárattú yótto táibar zaga, dahaibar zaga nái, uggúa cúndor mikká uddúa bou. Nizor koumor feçe dóre de híntu uggúa uçíle íba uddúa oinno koumoré di fela foré. Kiyá noóile fonná foittó zade uá. Zeçé fonná foittó di feçá híte oinno koume nozor dile mottor ikká ói zagói, fis gorí farai zagói. Kiyá? Íbar laiyek koum no deké uggúa. Íbar laiyek mikká uggúa foin, íbar ettór uggúa elóm foré de ettór uggúa koum no deké. Toi koumottú fosad fitna bade oinno ekkán homi fosad fitna bade cánti hoóde cis yián tuthule nái de yián, yiáno deké. Yián aró boóut dhoilla deké. Zin zin deké, boóut dhoilla deké, hé zalani. Górot dóijje de fóli boddú maincé di fela foré. Hotá buzí faron? Tó dhoóñr gou loi zaile goi maincé, cúndor gou loi zaile goi maincé, tel tella mikká eggúa asé de íba loi zaile goi maincé, ekká londa mikká asé de, londa hoóde morot fuainor londa mikká asé de ítaró loi zaile goi maincé. Ar koum udda en tena tena siyon siyon ói zargói de yián ki ham hoi faro né? Basá uá hái no fari de talla. Zodi se vitamin, mineral, general zedún asé, iín bekkún zettó tuñí tuáñr gaar bútore aibó, tuñí 12 bosóijjare 16 bosóijjar dóilla aibó, 8 bosóijjare 12 bosóijjar dóilla aibó tel teilla. 40 bosóijja maincóre 30 bosóijja, 20 bosóijja maincór dóilla aibó tel teilla. Lekin vitamin, mineral, general zedún asé beggún oinno koume házar goi londa yar udda. Kiyólla hoiba né, sirif táibar zaga, de háibar zaga nái de etolla. Etolla beci joldir sáñte ekkán táibar, de háibar zaga toiyar goró. Wallahi, Allah toufik douk beggúnore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.